Lang, lapusonsi MLA Dorsing Ronghang alangli kaningje thu abang a-clips lang-ik tha. Karbi pajingrum nang, Karbi jingrum nangji pu labangso Belu karpek pe kachesap kachikung. Sandal lake ki, sandal lapu chetheng. Reng angjang na procession kedam. Lason ke lake niep thekser atum asai thek. La abangke Arnam an kapachoi. Avar apar Arnam kapachoi ai. Kali pulo tangte ani buchiri dole, ma kali ke kapangcham. MLA Dorsing Ronghang alangli kaningje abang lapuson helo. Je arphek pen lapen ke sandal ale kechi-i pen lapen ke sandal pen kachesap lapen achu kachingtip ke lake ingcham atum asai lapen ke lake ani hu kachiri atum asai pusi. Sami haladak activities abang ne Karbi pu pen sandal kachetheng. Ne Karbi aphan malo sandal abang thengji abang. Hula abang chokche pu abang. Nangli lapuson Karbi atum hala pu anset kachinghonlo lapu tangte labangso clips langpon tha. कि कार्बी भाई, चाहे कार्बी लोग, हाँ, चाहे मिकिर भाई लोग, बिहारी भाई के लोग के तो हम लोग भगा दे बगो, बिहारी भाई को आप लोग भगा दीजिएगा, तो आप लोग का दारू कौन पिएगा? Labangso clips along Munna Chauhan inut vo-ak asu. Alangli kaningje abang ke lapuson helo je Karbi atum ke hor kachojor Karbi pusi ilitum aphan nang. Non le ilitum lapusonsi alangtum aphan ilitum pakeng ponpe lapen pare ponpe lapu tangte kevangjilang a-MLA non, a-EM non, MAC non lapen MP non, CEM non. Lapusonsi klem ponbom pu tangte halabangso alam along ilitum labangso channel al through pen setame As a Karbi pu amen pen chejok tu chinang. Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai po lapen ke arjulong tahai po. Non malom social media along hur kechudun alam. Alam abang kopilo lapu tangte aphrangsi labangso clips lang-ik tha. PGR, VGR kechun nai pu alam abang kachesong abang ke. Akaheno kali seta Karbi akhei aphan sandal ketheng ra abang ke. Chechak ro. Labangso clips ke lapusonsi Laisong Engleng alangli kaningje abang ke lapuson helo je Karbi atum aphan lapusonsi sandal pen theng ari abang ke lake chechak nu pusi. Alam abang ke lalo Karbi atum aphan lapu anset alangli kachinghonlo je Karbi atum aphan sandal pen theng ari abang ke lake chechak nu pusi. Tangte pini neli nangliphan nang-arjulang. Karbi atum aphan lapusonsi ilitum Karbi atum alongle along mate PGR VGR alongle along bang aso atum nangcheraidet hala ke ilitum chechak melo ma? Labangso alam abang nangli chinidamdelang. Lapen anchot ta kalilang. Ilitum Karbi Anglong along, ilitum Karbi Anglong along pini arni lapu-an a-protester ke-ong lapen lapu-an a-protest lo, immediately pen eviction nangji pu alangtum hangsetsetlo, ilitum hangsetsetlo. Setame nangli kachesong along nangliphan isam abak ta neli nangtheklonglelang. Tangte nangli alanglitum along mate protester along chelangdunde pin pen protester anatthu lapusonsi protest anatthu abang ke avi avong chinidunde pin pen nangli kipudunsi joikelo. Lasi pini nangli setame asapso matha chot pen le lam ningje asonte make sense. Lapen anchot ta kalilang, lapusonsi MLA Dorsing Ronghang alangli kaningje thu abang a-clips lang-ik tha. Karbi atum ke andolon keklem amen pen, baibu kechiku, arphek kechesap, sandal ale ki-i, aphu asong sandal kechetheng, lason along ke chingrum thekthe, ma chingrum ji bet lo tu. Guni ganti hon ke lake. Baibu arphek kapari ke lake, guni ganti keklem tu ke. Lasi, Karbi pajingrum nang, Karbi jingrum nangji pu labangso baibu arphek pe kachesap kechiku, sandal ale ki-i, sandal lapu chetheng, reng angjang na procession kedam. Lason ke lake niep thekser atum asai thek. La abang ke Arnam an kapachoi. Avar apar Arnam kapachoi ai. Kali pulo tangte ani buchiri dole, ma kali ke kapangcham. MLA Dorsing Ronghang alangli kaningje abang ke lapuson helo. Je arphek pen lapen ke sandal ale kechi-i pen lapen ke sandal pen kachesap lapen achu kachingtip ke lake ingcham atum asai lapen ke lake ani hu kachiri atum asai pusi. Alam abang ke lapuson helo, protester atum an ke lapusonsi, haladak a-protester atum an ke lapusonsi ingcham lapen ani hu kachiri atum pusi alangli pu. Tebon setame alangli kipudam nangji abang ke mate alangli ta chimatha che nangji je alangli anung amatsi do lake banner along ketar amatsi do public interaction program hadak ke. Kachesorsar lapen ke kachemorsar a-program kali. Isi pen langdamlo lapu tangte chesorsar dam tame alangtum political si hejanjan, mate politicians hejanjan. Setame pini ilitum along langdamlo le putangte protester atum aphan kesorsar dam abangke haladak ke kasorsar nangji alam amatsi ave. Public interaction program le putangte halabangso program abangke ilitum simply mate simple words pen chethan damji le putangte hala ke awareness program. Mate kepachingkhur asai amo natu kachethan pon seroiji halabangso meeting, mate halabangso meeting putakle halabangso program. Lasi pini halabangso program along lapuson kethan tap aret abangke lake heno. Lapen ke lapuson abangke ilitum chini pemesi lam ningjip nangji pon. Alangli MLA setlo Dorsing Ronghang ke, setame alangli aphi nathu lapusonsi public interaction program pu alangli chininedetsi akali le nathusi kasorsar dam. Lasi lapuson abangke ilitum Karbi Anglong along heno. Lapen apar tame labangso clips nangtum langpon thutha. Nelitum kipudun abangke sender pen amahang kachetheng. Mane individual amahang chetheng ra ke kipudun alam ave. Individual jongsi mane kengok chi-iroi, tang nelitum pudunji athai ave. Setame haladak activities abang ne Karbi pu pen sender kachetheng. Ne Karbi aphan malo sender abang thengji abang. Hula abang chokche pu abang. Ne Karbi pu amen pen nang kopi pusi nang chapal lale kepe-ipo. Lake a-right ave. Karbi pute nephan ta nangpuri, Karbi pute nangphan ta nangpuri. Mane media aphan ta purilo, mane party aphan ta purilo, mane individual aphan ta purilo. Lasi anuttin aphan ke nang Karbi amen pen nang chapal pen nang theng nangne. Labangso clips along Laichan Engleng alangli kaningje thu abangke lapuson helo, mo pen alam ateng. Sandal pen lapen ke lapusonsi achu kachingthi pen Karbi atum aphan anong no kejunu sapret, Karbi atum aphan sapret abangke lake heno pusi pu. Alam abangke neli nangliphan than kangtung, ahok alam abangke chethan damlo le putangte Laichan Engleng nangli setame labangso alam arjan nanglangdun pu neli chini. Lasi pini neli nangliphan setame ladak angden pen neli nangpaklar kangtung lapuson helo, mate nangkarju kangtung. Nangli lapuson Karbi atum aphan lapu anset kachinghonlo le putangte labangso clips langpon tha. कि कार्बी भाई, चाहे कार्बी लोग, हाँ, चाहे मिकिर भाई लोग, बिहारी भाई के लोग के तो हम लोग भगा दे बस। बिहारी भाई को आप लोग भगा दीजिएगा, तो आप लोग का दारू कौन पिएगा? जो चीनी और यूरिया से मिला के बनाते हो, खुद तो पीते नहीं हो, एक कप लेकर 1 घंटा पीते हो। बिहारी भाई एक बोतल में 1 घंटा में चार बोतल पीता है, तो 200 रुपया का पी जाता है। तो आप लोग को, बिहारी भाई लोग को भगा देगा, तो दारू आप लोग को कहाँ से सेल करेगा? और आपको आसाम सरकार लाइसेंस दे दिया है क्या? दारू बना बना के बेचता है आप लोग? अवैध धंधा आप लोग करता है, अनलीगल धंधा तो आप लोग करता है। कौन सा कानून आपको लाइसेंस दिया है कि आप लोकल दारू बना के बेचिए? कौन सा स्टेट में बना के बेचता है? कौन सा स्टेट में ऐसे खुलेआम दारू बेचता है? वहाँ सरकार उस चीज़ को बैन नहीं कर पाती है। और चला बिहारी भाई को भगाने, बिहारी भाई को भगा दोगे तो कहाँ जाओगे? फिर वही जंगल पहाड़ में भाग जाओगे झूम खेती करने के लिए। प्लेन में खाने को नहीं मिलेगा फिर, क्योंकि क्या धंधा क्या रह जाएगा आप लोग का? बिहारी भाई लोग तो चला जाएगा, तो दारू कहाँ से बनाओगे? और दारू बनाओगे, चीनी और यूरिया का दारू बनाओगे, तो आखिर पिएगा कौन? आप लोग तो पिएगे नहीं। बिहारी भाई तो बुर्बक बन के पी लेता है। चलो। Labangso clips nangli ketheklong kopilo? Labangso clips along Munna Chauhan inut vo-ak asu. Alangli kaningje abangke lapuson helo je Karbi atum ke hor kachojor Karbi pusi ilitum aphan pu. Nelitum Bihari atum le jongsi ave le putangte Karbi atum ke hor kachojor Karbi pusi lake nanglitum ahor ke komatlo nangkejun pipo pusi. Alam abangke langdam-etlo le putangte ilitum chini nangji, Mister Laison Engleng. Alam abangke Karbi atum ke hor kachojor Karbi pusi ilitum aphan pu. Alam abangke chethan damlo le putangte ladak ke Honghari atum ta do lapen ke Christian atum ta do lapen ke Lokhimon adhorom ta do lapen ke prekjam prekjam adhorom kerim atum setame do. Ilitum Karbi atum ta. Tebonsitame ilitum ke Karbi atum ke hor kachojor Karbi kali. Ahok tema isi pen langdamlo le putangte hor kachodang abangke lake ahok. Honghari atum le putangte hor chodangvek nangji. Alam abangke lalo je alangtum se karkli ahut le putangte lapen ke chojun ahut lapen ke lapusonsi Rongker ahut le putangte hor ke kenangsot. Pi pusi kenangsot le putangte lapusonsi dhorom alam le vanlo le putangte dhorom anatthu ilitum pamesenji aphan le putangte hor pensi itum pamesenji. Lake Karbi Honghari atum adhorom. Alam abangke lapuson helo ilitum anim arokom amatsi ilitum Karbi atum ke lake as a traditions aphan lake, traditions aphan arnam kardom aphan lapen ke kero karcho iji aphansi hor ke ke-en. Lake ilitum Karbi Honghari atum. Tebonsitame nangli kematha dam abangke lapuson helo je hala sender alek pen Karbi atum aphan pen sender pen thengret abangke Karbi atum heno pu nangli kipu dam. Lapu-an set kethengret le putangte ilitum aphan Munna Chauhan inut vo-ak asu alangli hor kachojor a-Karbi pu ilitum aphan nangkipu long abangke halabangso a-video pen nangli reply dunde. Kopi kopi apot? Nangli jongsi lapu-an si Karbi Anglong arat aphan lapen Karbi aphan lapu-an kachinghon le purangte, pi apotsi nangli reply dunde? Pi apotsi nangli halatum aphan nangli case pi thekthedet? Te bonsitame pini nangli sitame neliphan sitame reply vang tahai. Nangli pi apotsi reply dun thekthedet lonte, neliphan vang tahai. Sitame neli ta reply dunji chesiklo lapen ke nangli ta theklongpo. Labangso me kekai a-clips abang ke lapuson helo je ilitum Karbi Anglong arat aphan lapu-an set ilitum Karbi akhei aphan ilitum aphan nongno nangkiju, mane protester atum aphan nongno nangkiju pen apotsi alangtum labangso clips abang ke kaipon nangkok. Pi apotsi kaipon nangkok le putangte, kaipon pelo le putangte, next a-MLA, next a-MP, next a-MAC sitame lapusonsi ningje bompo lapen ke ningje hai bompo. Non le ilitum lapusonsi alangtum aphan ilitum pakeng ponpe lapen pare ponpe le putangte kevangjilang a-MLA non, a-EM non, MAC non lapen MP non, CEM non, lapusonsi klem pon bompo. Lasi pini ladak pen ilitum kachere dam nangji, kacharli dam nangji abang ke kadokave sitame kedamtang an ke ilitum chokche rappetlo. Eviction nangji pu protest lo, lata itum papleng un-edetlo. Lapen apotsi ilitum ta chokchedetlo. Te bonsitame hala CEM, EM atum sitame ilitum aphan papleng thekthedetlo, lata chokche rappetlo. Sitame non abang ke pini pen ilitum sitame akeme aphan bor-i ponra, pini pen protest thu pamera, lapen pini pen itum bor-ira, ilitum labangso a-protest kepaplengji aphan, mate labangso a-demand ilitum aphan kepaplengji aphan itum protest thu pamelonang. Lapen ke ilitum kadokave la kaprotest tang atum an, lake protester atum aphan inut aphan sitame kechokche neli thekdam longle. Athe Karbi amen pen le alangtum kachisap kali, lapen Karbi amen pen le alangtum lapusonsi chu kachingtip kali. Te bonsitame as a Karbi, ne inut Karbi, ne inut thekthedetlo pu alangtum amethang si kachipinrem. La apotsi alangtum aphan neli kechokche thekdam longle. Lapen apar tame lapusonsi ilitum chethan damlo le putangte, Munna Chauhan alangliphan lapu-an set ilitum Karbi Anglong arat aphan lapu-an set nangkapinremlo, hor kachijor a-Karbi. Halabangso amonit aphan le itum thangnat chovi thekthe le, pini Karbi ahijan si ilitum lapusonsi kesung anatthu, alangbi anatthu, kesung alangbi anatthu, alangpipi anatthu ketoi abang ke ilitum henopik, henopik, henopik ano. Lasi pini neli labangso thumbnail along ketok abang ke big mistake. Ilitum Karbi atum kechokche kethepik ajoine si pini arni ilitum lapuson hur pechudut nangkok. Lasi pini neli Karbi Anglong arat an aphan choningri ingtung. Nanglitum sitame lapuson a-news, baseless news, mate baseless lahai information abang ke nanglitum sitame pipedet si keme. Pini piji le putangte nelong ta information dopik lapen nelong ta sources dopik sitame halabangso sources along CEM a-sources ta do, EM a-sources ta do. Sitame halabangso baseless a-truth pen le neli vanlo le putangte pini neli views, likes abang ke longpikji. Sitame pini views, likes lapen ke lapusonsi content lahai kachipalongji aphan chot kali. Karbi, as a Karbi a-truth pen neli sitame Karbi hijan, Karbi anatthu kachesong dunji aphansi neli sitame ningje dun bomlo. Lasi pini ilitum Karbi hijan chimentor aret, pini arni ilitum Karbi hijan chiputot aret, pini ilitum Karbi hijan chipavektot aret abang ke lake henopiklo. Lasi pini ke Karbi atum aphan neli choningri ingtung. Or Karbi Anglong arat aphan tame neli choningri ingtung. Ilitum akeme kechok anatthu le damlonang. Ilitum keme kechok anatthu damde te komantusi damnang. Pini nangli lapen neli chematha damsinang. Pini ilitum le klemkle le putangte, ilitum le pachun ponpe le putangte, mo ilitum asomar atum ke pachun thekthelo. Pini jongsi ilitum tovar chun pan pipon kronglo le putangte, ilitum asomar, nanglitum asomar atum sitame nangkedun joike. Pini arni jongsi ilitum tovar pan ponpe lang le putangte, pini mo arnisi ilitum asomar atumsi amethang si pan pon nangkok. Pini jongsi ilitum pan pon pamelo le putangte, chun krongpo, dam mesen. Lasi ilitum asomar atum aphan, ilitum pen aphi atum aphan, ilitum tovar pan pipon nang. Lasi pini neli nangtum aphan choningri kangtung. Ilitum labangso protester atum aphan abang ke avive pen, mate isi thangnat akoi vanve pin pen itum pa-protest nang. Lapen ke ilitum hili dun nangnelo, lapen ke condemn dun nangnelo ilitum. Lasi pini neli labangso a-truth pen, pini neli labangso media a-truth pen nanglitum aphan choningri kangtung lapu helo. Ilitum ta dunlonang kachesong along an. Ilitum ta chesong dunlonang. Ilitum ta kemesenji aphan chesong dunlonang. Lasi pini neli chorong tungpik protester atum aphan. Nanglitum ka-protest mesenlo. Lapusonsi protest pon nangpo. Lasi pini nanglitum aphan choro parpiklo, neli lamthe lapu-ansi ington pon iklo. Kadokave aphan sitame kelang kachepaningding pen pon choro parpiklo, nanglitum kadokave aphan sitame dome thangme kurvangthu. Kardom.